Hirok saideman Twmani Bagwi Busu Kristoni khorogo Busuni Motok thorojaka. Nirok saideman sumsok boroni phaikha. Nirok saideman chini sumsok tei chini arok torikha hnoi phaidi hingkhe chwng tini swrwnglai nai. Chini sumsok boroni phaikha, chini sumsok swbar nakarkha tei chwng bahai khe kaitor bai kwthar hnoi romjakha. Sumsok boroni phaikha chwng poito khlainai rok eba khe Jisu Kristono poito khlainai rok khe chwng salaio. Ebi bai Adam sima phangbathai chamani bagwi sumsok ungo hnoi. Abo bwthai chamani bai sumsok wngya. Twmani khe yaphang berem kaisani tangchi sabai tangchinui bwtango hai hnoi sao. Hakhe kaitor hai hnoi sakha. O hao bebak samrok bwslui gwnang sam phangrok tei bwthai thainai buphangrok achaitung. Hakhe abo haino wngkha. Hakhe o hayungo dal bidal samrok bwslui gwnang tei bwthai thainai buphangrok wngkha tei sak-sakni mangduk nakha. Hakhe kaitor aborokno kaham nukha. Hakhe aro kaham nukha wngwise kaitor sao wngkhe oro kaham hwnthani hamya eba sumsok phaiya. Sumsok phaimani khe kaitorni kokno chwng naiya wngmani bagwise sumsok phaio. Kaitor tasadi wngmani no chamani bagwise sumsok phaio. Tei sumsok phaimani khe kaitorni kok naiyawi eba khe kaitorno karwi sak-sakno sijak rwngjak wngmuchukmani bagwi kaitor hai phan gwnang wngmuchukmani bagwi sakni muchuktui khe tongmuchukmani bagwi se sumsok phaio. Chwng elembagwo nugo yaphang berem kaitham bwtang tangdo ko chwng naikhankhe nugo. Bwrwi buphangno naithok nukha tei bini bwthaisa khe bwswk thokno tei siyan gwnang wngkhe bwswk hamno hnoi uansukha. Hakhe bo aboni bwthai khagwi chakha tei bwsaino bo kisa chadi hnoi rwikhe bwsai bo abono chakha. Omo bwthaio kono problem wngya. Kaitor swnammani bebak kaham wngwise kaitor sao. Kaitorno norwi eba kok naiya wngwi sakni muchukma twi tongmani bagwise sumsogo habo. Chwng elembagwo swrai khlaiwi nukha. Siyan gwnang wngkha hwnkhe bwswk hamno hnoi boni sak bai uansukmani bagwi sumsogo habkha. Kaitorni kokno naiya wngmani bagwi sumsok wngkha. Jephru kaitorni kok naiya wngwi sumsogo habo aphorose buphang eba jabra hamya achaio. Abo chwng elembagwo naikhankhe no nugo. Yaphang berem kaitha bwtang tangchi 4 eba khe yaphang chapter 3 verse 18 chwng naikhankhe nugo. O hao jabra rok tei busu rok basasinai tei nwng hapharni dalo sampra rok masasinai. Hakhe chwng sithai busu wngkha sumsokni mari haini bagwi no Jisu Kristo crosso bwtharjakna swkang borok rok bono busuni motok thorolaikha. Abo borokni muchungtwi khe thoromaniya bebak kaitorni muchungmani se. Kaitor borokni thani phunukna naimani se. Nirokni sumsokno Jisu Kristo rujuwi nakha hnoi kaitor phunukmani se. John chapter 19 verse 11 no Jisu pilar no hai hnoi sao. Kaitor khlaina rwiyakhe nwng ano mungsafano khlaiwi mangla khamu. Aboni bagwi no nini yago ano yapharwi rwnai borok bo tei bo sumsok khlaima khlaio. Hakhe chwng tabok sithai chini sumsokno Jisu Kristo rujuwi naipaikha. Hakhe chwng tabok kwthar wngkha. Phiaba tabok phano Jisu Kristono poito khlainai rok salbrum no kaitor ani sumsokno nakardi hnoi surilaiwi tongkho. Yangle Jisu Kristo bo thwipro boni sak bai thangse rujuwi naipaikha.
Nung o kok no poito khlai phroni simise nung kathar wngkha. Omo kok elembago srai ke sajak tongo. Romans chapter 10 verse 9/10 ebakhe room berem kaisi te batang kaisuku bai kaisi wasung naikangke sung nugo. Jisu se subrai hanai bukhok bai gosikhe phia kaitor bono kuthini mathangai tisaka hanai bukha bai poito khlaikhe hakhena mathangjaknai tamni hinkhe bukha bai poito khlaiwi kaitor bai kaham hanai romjago bukhok bai gosewi mathangjago hanai elembago sao. Jisu no subrai te kaitor no mathangnai hanai poito khlaikhe nung mathangjakha te nung kathar hanai romjakha mathangjakha hingmanike nung kathar wngkha hingmani no khlaio. Tamani hinkhe jung saimano borok kathar simise kaitor bai mathangjago. Phiaba tabukbo jung surilaio o kaitor angle sumsok ano nini phola bai koboldi hnai jung sithai klaio sumsogo kaitor tongya kathar bai se kaitor tongo. Boni kok khanawi bo hutui khe tongnai bai se kaitor tongo. Kaitor jungno elembago hai hinui sao. 1 Peter chapter 1 verse 16 ang kathar ba narogo kathar wngdi hinui sao. Nung Jisu Kristo no poito khlai mani yagulo bose nakar sanai tongko hinkhe nung bahaike buino mathangmani kok sanai. Nung nakar sanai tongko mane nung samung hamya khlai tongko srai khlaiwi nukjago. Samung hamya khlaimani bagwi no nung tabuko kaitono nakar sanai ma tongko. Nung Jisu Kristo o phaimani yagulo bo sumsok khlaiwi tongko hinkhe te nini sumsok nakarjakna bagwi te mungsa rathar mungkhrikha hinui sao. Abo ang samaniya sini elembago samani kokse. Hebrew chapter 10 verse 26 wasung omo hai khlaiwi elembago suijaknogo. Jung kubuino sawi manbaiwi tomungno sumsok khlaina hanoi khlaiwi tongkhe sumsok sakagwi mannai abote rathar mungkhrui hinui jung elembago nogo. Jisu simise chini sumsokno ruju mannai hinui kaitor chongwi Jisu no ruju rokha. Bosi bo rujuwi thangmani yagulo sumsok khlaisawi tongphika khe tei seba ruju sinaiba tei seba nini sumsokno nakari mansinai haini bagwi jung kaitorni kok no se jung rwkthar thai khlaio. Kaitorni kok no se jung nathai khlaio. Sungsarni jesuk lekha kwrwng gyan gwnang phano saphaitwng jung kaitorni kok no nornani wngya. Kaitorni kok no norkha mane sumsogo abo. Ebi bai Adam bo haino kaitorni kok no norwi bo saksak gyan gwnang wngna muchukha bo saksak sijak wngna muchukha bo saksak phan gwnang wngna muchukha. Aboni bagwi no sumsogo kwlwkha. Haini bagwi kaitorni kok no se jung puila swkango khlaiwi somnani nango. Sungsarni eba soitani kok no namani abole sumsok wngmani khlaio. Haini bagwi jung kaitorni kok no nornani wngya jung kaitorni kok chei kaitor dagi mani no se jung rwktharwi tongnani nango. Tinini bagwi aswkno video no naitongmani bagwi belai hambai jung phainai salrogo jung teibo kaitorni kok no twiwi jung khwnalainai. Haini bagwi o video no share khlaidi tei channel no subscribe khlainani tapokdi jung kaitorni kok teibo phainai salo jung khwnalainai. Tinini bagwi aswkno wngnai chini molbrumni kwthang tongnai kaitor chini tei ani nini jotoni sakao hamari rwwi tongthung. Amen.